Cecil, feliz weekend, gonda. Danki pa bo tambe. Bon, nos stay. Un semana pasa ki kaba. Un semana pasa sine ki kaba. Awe ku honor di placer shonan, pa nos kuminsá e programa mi ta pone logo di tur ku tin media promé den aire. Pasobra ta asina bo ta traha huntu, tantu entrevista ku komo tur ku tin media, ta kaminda ku e programanan di djabièrnè anochi ta pasa. Pa nos ta nochi, merdia, atardi na Kòrsou, Aruba i otro islanan den Reino. Wèlkòm, bon bini serka nos aki un bes mas riba plataforma Entrevista ku shonan tur. Danki bosan ta sigui nos programanan. Danki ku bosan ta join e programa di djabièrnè aki tambe. Kaminda nos ta kòmbersá un tiki den e ámbito farandulero, un programa ku ménos, mi ta bisa na hulandes, ménos belading, ménos pisá for di loke nos ta hasi henter siman ku hopi bia ta polítika, etcétera. Awe nos ta ban kòmbersá un poko mas sosial, un poko mas trankil, un poko mas dushi segun mi tambe. Mas chel. Komo di? Mi di mas chel. Si, mas chel. Enton pa komo awor mi tabata bezig ta edit e promo di djadumingo awor pa analisando bo ta sinti ku mi di echo laga ora bai pa kuminsá pa kaba pasobra e promo tin asina pisá pa bo atendé kuné. Bo sa ku e programa aki ta pone bo relax un poko. Pero promé ku nos kuminsá, permití mi kòrda nos hendenan. Mas aki rato nos tin un programa spesial tambe despues. Ami ku Henry lo tin aki un ora, ku ta nuebe or, kuater ora aya na Kòrsou. Nos ta bai kòmbersá ku señora Mavis. Señora Mavis ta riba lista di CDA aya na Rotterdam pa elekshon ku tin djaluna awor. Sigur lo bira un kombershon interesante sobre hopi kos riba kas, riba trabou, e partinan sosial ku e señora aki ta dominá aya na Rotterdam. Esei ta mas saberó. Mañan ku Dios ke, mas ku e parti meinta Tico Vos tei ku su, no, no, mañan djasabra, Tico no tei mañan. Mañan ku Dios ke ta Leo Capriles tei. Shetor di Hulanda, dosor di Kòrsou, kaminda tur djasabra ta duna lèsnan spesial pa nos hóbennan ku ta bai skol, spesial pa nos muchanan ku mester hasi evotoets. Leo ta dediká su djasabra na evotoets pa nos muchanan, anto ta lèsnan ku ami tin mi mes ta manda e barera ku ta eksistí nan ainda e e tipo di woord aki ainda bo tin ku kòrda riba dje. Anto bo no kere, Leo ta traha som online Splika bo kon ta lesa tekstonan online. Men laga bo yu, laga bo nietu wak, laga un hoben ku ta bai skol tin un bista wak paso e ta yud'el sigur pa e por desaroyá esaki i kòrda kosnan ku el a lubidá. Despues di Lio, Once a Cop, Always a Cop. E duo aki ta e mañan ku Dios ke. I mañan mañan petishon te hasta pa transmití e programa aki for di Saba. Imaginá bo, Saba tambe lo bay transmití e programa aki mañan ku Dios ke. Kaminda ku Angel Petronilia ta duna honor na polisnan ka sirbi komunidat di Kòrsou. Angel mes tambe tabata polis. El a sali algun aña pasá for di kuerpo i awor aki e ta tur djasabra ta duna honor na esunnan ku a sirbi komunidat. Esei ta mañan ku Dios kere djasabra. Mi a wak pa bo ta ei, pa bo ta klabá, pa bo sigui e programa aki. Anto di mes djadumingu tin Wake Up and Smell the Coffee. Mi no sa kende nan invitado ainda. Anto despues di Wake Up and Smell the Coffee nos ta rementá e kos ku analisando. E siman aki nos tin entre otro Rennox Calmes. Mi a pidi un parlamentario mas tambe pa na mi wak si e por a kontestá mi. Join nos. No, el a lesa mi app si, pero mi no haña kontesta di dje ainda. Un parlamentario nacional den e kaso aki mi a invitá pa ta huntu ku nos tambe. Djasab, djadumingu awor pa asina nos por papia riba diferente detayes. Pero, na mi sera e kapitulo ei, foral e kos nivel ku politika, pasobra awor nos ban kòmensá di farándula. Sí, kosnan muchu mas sosial. Kosnan muchu mas sosial. Nos a kòmensá ku dos hende awe ku ami, mi ta bisa mi no konosé nan, pero nunka mi no a entrevistá nan promé ke mi lo ta un honor sigur pa nos por kòmbersá ku nan awe. Ban introdusí primeramente Rocco. Rocco, saludos, kon ta bai ku bo? Saludos, Javier. Saludos. Si mi tin e nomber korekto, Sher, Sheril? Sheril, sí. Sheril, un saludos pa bosnan tur i tur hende di Turcutin Media. Pa mi ta un placer i un honor di por kombersá ku bosnan awe. I entrevista ku. Nos riba dos plataforma pareu. Ok, e ora un saludos pa nan tambe, sí. Sí. E ban kuminsá primeramente, no? Tur hende, Miguel, tur hende konosé bo komo e gai rubiano di Cashey primeramente. Ki aña esei tabata? Ki aña bo drenta Cashey? 2010. Ku ta 12 aña pasá kaba. 12 aña pasá kaba. Sí, ta, ora bo pens'é bon ta manera, wow, den un serai wowo el a pasa básikamente. Sí, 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 sí. Anto kon bin, kon bin e, e paso di bai Cashey ei? Ki bo tabata hasi promé ke esei? Um, mi, mi a yega bin Hulanda pa studia. Un bia a kaba, kos no a bai muchu bon, pa pone asina, kos di kanta gai. Anto mi a bai Aruba bek, pero semper ku e pensamentu ku mi no ta kla ku Hulanda. Mi tabata tin semper e aspirashon pa bai bek i purba. I durante kuater aña mi mi a sinta pensa bon na Aruba kiko kiko lo ta e volgende stap ku lo mi ke hasi. M'a spar, m'a laborá e tempu ei na Aruba, m'a spar, m'a traha un bon sèn, anto mi di ok esaki ta e momento korekto pa mi por a hasiel. Mi a tuma kontaktonan ku ku skolnan pa wak kiko ta e posibilidatnan, anto den e bai bin bai bin ei mi ta kòrda ku un amigo di mi di Aruba, Anuar van der Linden, ku tabata militá e tempu ei den Cashey, a bin hasi su stazje na Aruba. Anto den un kombersashon kuné e ta bisa mi ku bo sa ku Randy ku Kushans ta bai nan a a a bisa kaba ku esaki ta nan último aña, nan ta nan último temporada. Dus i ami komo fanátiko di Cashey e tempu ei, ami ta un fiel fanátiko di Cashey, mi ta manera wow. Toevallig ami ta bayendo Hulanda ke men ki bo di bo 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 duna un palabra pa mi anto asina ei e ko bai asina el a el a tuma kontakto ku Arshel el a splika Arshel ken mi ta. Anto einan e kombersashonnan a kuminsá ya kaba promé ku mi a bai Hulanda. Arshel a bisa mi, ok, una bes ku bo ta na Hulanda, gewoon tuma kontak ku mi, anto nos ta wak kiko ta bira kiko. Ok, anto ku promé ku bo a yega Hulanda pa pasa pa Caché, kon bo a drenta farándula? Dus bo tabata militando na Aruba kaba den otro agrupashonnan keseinan? Sí, bon, den banda sí, mi tabata militá den un banda e tempu ku yama Privé, i promé ku esei mi tabata den un banda ku yama Mega, ku tabata liderá e tempu pa Dimitri Frans, i tabata tin varios músikonan di ex Magic Sound, dus bo por bisa mi tabata tin un mi tabata tin un skol promé ku mi drenta Caché, di músikonan ku ya a yegi ta den e farándula, di ta den e ámbito di ritmo kombiná, ban pone asina. Ya ku eksperiencia kaba. Korekto. Dus ora mi a yega i souwiso mi ta manera mi a bisa, mi ta bolbe ripití, mi ta un fanátiko fiel di Caché. Dus e músika tabata algo ku mi tabata gusta ya kaba. Ke men e tabata algo, e no tabata un como ta bisa, un stap grandi den mi bista. Sí. Sí, sí. Awor, pa promé ku nan por trapa, tu konosé bo komo Rocco Flavor, kiko ta bo nòmber mes? Mi nòmber mes ta Roderick Franken. Nunka bida mi a yega bo nòmber. No, ta bèrdat, tin hopi hende ku no konosé mi komo Roderick, hopi hende konosé mi komo Rocco. I es mas, ora mi skucha Roderick, mi sa ku ta un hende ku ta way back, un hende ku konosé mi di infansia òf di mi tempunan di beisbòl. Mi sa ku e no ta un hende ku konosé mi di farándula. Dus ora mi skucha Roderick, ta un hende ku konosé mi di hopi tempu. Awor, unda nòmber Rocco a sali ora i ken a bin kuné? El a bin eigenlijk di beisbòl mes. Di beisbòl era, mi no sa si bo ta konosí ku un pitcher e tempu di Atlanta Braves ku yama John Rocker. E guy aki tabata un seradó den e team di Atlanta, anto tabata un di e taknan ku ami tabata tin den selekshon e tempu ei, mi tabata apart di ta un catcher mi ta sera wega, anto djeinan e nòmber a bin Rocker, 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 el a bira Rocco, anto pa pret e tempu ei MSN m'a traha un nòmber Rocco Flava, anto djeinan el a keda te awe. Ya, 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 m'a comprende bo. Awo, ban, ban un rato Hulanda, pasobra ba sali Aruba, ba yega Hulanda, ba bisa ba yega Hulanda kaba, pero no a bai bon. Ba bin ku e intencion di farandula so of a bin ku e intencion di studia tambe? No, primeramente estudio tabata e motibo principal pa ir Hulanda. Anto, pa e cherry riba e bolo lo tabata great pa tin algo pa hasi na banda. Vooral den e grupo antiano arubiano, bo sa na Hulanda, si bo tin un circle of friends ku ta antiano arubiano, bo ta sinti bo mas serka di kas. Dus semper, of e di dos bia ku mi a bin mas ku klar, esei lo tabata algo great pa logra, pero e no tabata sigur. Te ora ku mi a yega Hulanda i mi a hasi e ban yama nan prueba, a resulta ku el a kai den bon tera i nos a sigui. Sí. So ba hasi un estudio tambe, ba kaba un estudio tempo ei tambe? No, mi no a kaba mi estudio. Mi tabata hasi laboratorium techniek na Rotterdam. E tabata bayendo bon, no por gaña bo. Tabata un estudio ku mi ta gusta. Semper mi a gusta materianan eksakto, wiskunde, biologie, scheikunde. Pero estando na Hulanda, pasando den e añanan di farándula, bulando bin Kòrsou, bai Boneiru, bin Aruba, mi a haya manera un eureka moment. Mi ta manera, bo sa esaki ta algo ku lo mi hasiele ku amor. Mi sa ku ta algo ku lo mi gusta, ta algo ku por ta mi mayornan no kier pa ami hasi pa resto di mi bida. Pero mi a hasi e eskoho e momento ei, mirando ku mi a wòrdu aserká pa Dwight pa lanta un banda na Aruba, kual tambe tabata un di mi soñonan. I Dwight a aserká mi na final di 2013, bo por bisa, ku e intenshon ku e ta bai bin biba Aruba, anto e ke lanta un banda i e ke wak si mi ta interesá pa ora ku mi bin bèk ta parti di e proyekto. Ku mannan habrí mi a mi a aseptá esaki i awe nos por yama e proyekto e buleria. Ja, ja, nos tin nos ta kana yega na e proyekto un be un bes aki. Um, na mi na mi kero rato den Caché i Cuba, no? Kò bai ku e entrada den su totalidat den Caché? Kon kon lié bo a wòrdu aseptá pa e públiko fans di Caché? Hustamente esei mi ta kier a puntra Rocco, mirando ku e tabata un un fanátiko di Caché kaba, kon tabata e hecho di awor ta pará den front di Caché, kantando bo promé presentashon, kon esei tabata? Uf, hopi nervio, hopi nervio, pasobra promé ku mi yega na e parti di fanátiko, pa mi e tabata importante pa mi por a pa mi por a prueba mi mes ku mi por ta un un integrante di Caché. Mi ta kere nos tur sa ku Caché ta ta ainda i e tempu ei sigur un di e bandanan di mas grandi di Reino Hulandes. Sentenares di fanátiko na Aruba, Boneiru, Kòrsou, Hulanda. E tabata un preshon enorme, pero loke a hasié fásil pa mi ta ku mi tabata un fanátiko di Caché, dus mi sa tur kantika, mi sa mi tabata sa tur kos, dus mi por a defendé mi mes hopi fásil den e sentido ei. I despues e fanátikonan mes mi ta kere e ya mi por bisa bo kon di di e ángulo di nan pa mi, pero di ami pa nan mi ta sigur ku e aseptashon a bai basta basta smooth. Sí. Kua tabata bo primer komposishon ku bo a kanta den Caché? Bo ta kòrda esei? Mi promé grabashon tabata un tabata un cover, un cover di Juan Luis Guerra. Um, pero mi promé kanshon original tabata One Night Stand. One Night Stand, ok, ok. Sí. Sí. Ok. Um, na mi puntra bo, bosan ta na camina pa Hulanda awor aki, um, ku den e kaso aki ku Kings of Hits. Kiko e fiesta aki ta nifiká pa bo? Um, bo sa, um, hopi kos. Hopi kos, uno, pa un mi por menshoná, bin bèk Hulanda sowieso ta un, un sensashon dushi. Mi tin no solamente fanátikonan einan, pero mi tin famianan ku mi tin hopi tempu sin wak. Um, apart di esei, ta parti di Kings of Hits ta práktikamente e yabi ku a habri tur e portanan pa mi ku ta Dwight Leoneta i Quincy Comenencia i Daryl Titi de Palm ku tambe a kompositá i areglá kanshonnan i tumbanan pa mi den pasado. Dus pa ta parti di e famia ei pa mi ta un honor i ta great, no? Ta great pa pa selebr'é den un manera asina i ta algu ku nos a hasi un par di bia na Kòrsou kaba, mi ke sa nos hasié un bia na Hulanda si mi no ta erá òf kisas mi ta robes. Pero semper un fiesta ku un sensashon, un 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 vibe masha dushi mes entre músiko i kantantenan, fanátikonan. Dus mi ta mi ta ègt look forward pa pa e pro e pro e promé edishon despues di di pandemia. Mi ta mi ta kurioso pa sa kon esei lo bai tambe i kon kon e aseptashon lo ta. Ja. So ta tin diferente eh, pieza pegá ku ku caché, manera bo menciona e one night stand. Um, bo sa kaba paso último dos semana nos tin conversacion ku entre otro Dwight mes, siman pasá tabata sin otro artistanan, pero no tabata kla pa nan ainda kua di tur e cancionnan nan lo bai interpretá e, e dia 26. Bai nou un semana pasa, abo si sa awor aki kua ta bo piesanan? No? No, ainda no, ainda no. Mi ta kere, um, kua no ta tur, no ta tur Kings of Hits nos ta purba di ripití e mesun kanshonnan, nos semper ta purba di varia un tiki. Um, semper tin esunnan mas gustá, esunnan mas popular, manera un, mi por menshoná un Keda Kinan ku bo no por laga afó práktikamente, hende lo keda pidi bo p'e i si bo no tok'é nan ta rabia ku bo mes. Pero tin kanshonnan ku ainda no a haña un chèns di zona den un Kings of Hits ku mi ta kere esei ta pone ku nan tin ku pens'é ainda, pero manera ku nan sa lo mi tende. Ok, e e abo mi mester toevallig bo no ta kere ku lo zona? Tambe ta un di esnan ku segun mi si a zona na un di e edishonnan na Kòrsou, pero na Hulanda mi kisa ku ainda no e no a zona den un Kings of Hits. Dus por ta un abo mi mester e biaha lo haya un di e chènsnan. Ok. Sí. Ja, ja. No ta tin Kings of Hits ainda na Aruba, no? No, no. Tin hopi petishon, tin hopi petishon, pero mi ta kere nèt e. Mi ta kere tabata tin un dos Kings of Hits na Kòrsou i e pensamentu tabata tei pa trese Aruba i ya pandemia bin aden. The rest is history. Kiko ta e diferensha entre farándula di Kòrsou ku Aruba òf ku Hulanda? Mi por bisa ku na Aruba bo mester ta hopi mas variá den den ritmonan. Mane nos ta konosí pa ta un banda di ritmo kombiná den Reino Hulandes, pero na Aruba no ta eksistí un banda di un ritmo. Ta kere esei ta e diferensia di mas grandi. Akinan bo mester ta un tiki mas variá, bo mester toka un merengue, un salsa, sino e por mustra straño òf por tabata te hasta reklamo. Esei ta un di e motibunan pakiko tambe no ultimamente nos a saka un EP di kompa, ku tambe ta un ritmo hopi konosí aki bou, hopi gustá. Nos ta purba touch tur tur ritmo un tiki, pero ku e main focus ta keda ritmo kombiná. Esei ta e ritmo ku a habri portanan pa nos i mi ta keda kere ku e lo sigui habri portanan pa nos, no solamente Aruba, Boneiru, Kòrsou, Hulanda, pero internashonalmente mi tin un mi tin un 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 feeling hopi great di di e ritmo aki. Tin kosnan mas ku klaro ku tin ku kambia, pero kontestando bo pregunta verder, mi ta kere e kalor di fanátikonan manera na Kòrsou. Un fiesta bo e ta e ta fásil pa kibra ijs, si bo ta komprendé ki mi ke men. E fiesta por bira un kos hopi mas lihé ku por ehèmpel na Aruba. E e fanátikonan ta nan nan ta e tipo di fanátikonan ku mi ta preferá di mare por ta asina tur parti di mundu. Nan ta ègt bin pa enjoy, nan ta bin pa gosa, nan ta bin pa baila. Pero por de rest mi no por bisa bo si tin otro diferencianan cu Maigi cay riba dje. Pero esey e dosnan ey sigur ta algo cu bo por bo por Ta bo bo experiencia cu nos tumba. Ami un tumba di bo cu mi gusta masha hopi mester awe ta ta e lomba. Con si bo experiencia cu tumba na Kòrsou. Cua tabata e lomba? Yuda mi rato. Esun cu bo a binti na body paint ey? No, esei ta gozadera. Esei ta promé. Sí, sí, esei ta gozadera. Lomba tabata... Sí. Nos a purba bin diferente, no? Nos a purba bin diferente, anto el a kai den hopi bon tera mes. Pero Lomba tabata mi promé experiencia ku Hendrik, Hendrik de Windt komo kompositor. I tambe pa mi ta, i eigenlijk e ta e tumba ku a hiba mi mas leu den festival tambe. Nos a sali di kuater lugá e aña ei. I despues di esei nos a sigui traha ku Hendrik te ku awe. Tur hende lomba doblá. Lomba doblá, sí. Ah, sí, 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 mi ta kòrda tur. Mi ki aña esei tabata bo bisa? Si mi no ta erá esei ta 2017. 2017. 2017. Anto e ora ei e body paint tabata ki aña? Esei ta 2014. Esei ta e meun aña ku Buleria lanta. Mesun aña ku Buleria lanta. Sí. Interesante. Ban, ban, ban disfrutá un rato asina aki di e lomba doblá. E lomba doblá? Sí, nan mi wak si mi tene aki nan. Nan mi wak si mi tene korekto. Um, no, mi, sí, mi tene, mi tene ate aki. E escenario grandinan, ke ta fácil pa bo dominá nan? No, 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 no. Awo toevallig e grabashon aki a wòrdu grabá den Carnival Village na Aruba. Sí. Ku por sierto ta promé promé biaha ku ku Nike toka tumba den e e e festival ei. Tabata algo ku um, Ruben Garcia a, a challenge nos kuné. El a kai den masha bon tera mes e aña ei. Pero kontestando bo pregunta, pa mi escenario di Festival di Tumba ta e escenario di mas ku mas nervio ta duna. E, e festival ku ku Wow, mi por ni splica bo e sensacion awoki pasobra bo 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 por splik'ele, pero e ta nervio combina cu presion, combina cu entusiasmo, alegria, James, uf, hopi cos ta pasa pareu den bo mente e e momento ey. Y pa mi no tin ningun otro escenario den mi bida cu a yegi laga mi sinti esey. Wow. Si, sigur, sigur. Ja, ja, interesante pa tende pida. Ey, nami, nami puntra bo un rato, no paso, ba menciona we, mi un tiki diferencia den, den farándula, pero Aruba ta mas conocí pa su calypso. Sí. Ora cu bo ta, Soca. soca, sí, sí, soca. Bo ta, bo ta considera cu tin un combinacion dje dos ritmonan aki toch den ritmo combina? I mean, bo ta sinti cu toch bosan, bosnan como un banda di Aruba ta usa un tiki mas di e soca y den boso ritmo combina? Pa e ritmo combina di awendia bo no ta sintié hopi mas, pero e ta keda un fa, un facto cu, cu e ritmonan caribense tur tin un tipo di sla ku ta parse otro. Um, anto e ta e mané tin un meneer ku ta duna um, ta hasi videonan online, e ta yam'é e patakumpa. Patakumpa ta, ta, ta presente den kasi tur e ritmonan karibense, afro-kubano, i e, e ta keda algo den ritmo kombiná tambe. Ke men nan tin paresido na otro, pero ritmo kombiná a bira asina moderno, asina asina kompliká mes bo por bisa tin biaha ku bo no por tin biaha bo no ta sinti e soka mas aden, pero e t'ei, e t'ei. Ja. I, i e tumba tambe t'ei, paso e struktura ku nos ta nos ta toka ritmo kombiná awendia ku ta Um, bo ta canta dos vers, bo ta bai pregon largo, pregon cortico, mambo, pregon largo, pregon cortico, ta prácticamente e, e blueprint di, di tumba. Dus e tin un, e tin un link kuné, kon ku bai bin, ku nan ta parse otro toch. Ja, ja, ja. Okay. Hey, promé ku nos sigui, permití mi pa nos bañá bon biní na e kabayero aki. Ray Lauper, bon bini serka nos aki riba entrevista ku tambe tur Big Media. Kon ta? Felis tardi pa bo na Kòrsou. Bo tin ku kita bo mic, kita bo mic for di mute. Ah, disculpa mi, sí. No, feliz tarde, no na Hulanda tambe, Rock. Un saludo pa bo Ruby. Saludo. Danki pa espacio. Un placer di por dei. Sí. Ma na mi puntra, bo konta ku, bo konta ku enter COVID systeem na Kòrsou, aba aba pasa den e kos ei? Bon, ami mes ta bon di salud, danki Dios. Ku COVID, gelukkig, laatste siman aki tur medidanan a wòrdu, laga bisa eliminá, ke men di farándula tambe por a abri, ke men di sigur un bon paso den bon direkshon, sigur sigur sperando tambe ku nos keda kuida si, pasobra mi mes aña covid eigenlijk ya na binti binti maye, pero danki Dios no e síntomanan no tabata nada grave. Ya, ya, ya. Ok. Interesante pa tene esei. Shail, ki bo ta puntra ei? Ablief? No, mi a reacciona riba e hecho di que aña COVID, pero no tabata grave, se mi di danki Dios. Sí, sí, sí. Pero En ya dun contacto begin. e vida farandulera word aki. Bo bo sa kuminsá abri bek, ki bo ta premira kon kon e dos añanan ke bai pa bo? Bon, mi tin ku bisa e añanan, e dos añanan ku a pasa di COVID aki tabata añanan tòg ku di hopi challenges. Bo sa kon kon e bin saliendo for di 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 tocando den den banda de caso ki eventonan grandi anto eseinan no por tuma lugar mas. Ke men baña bo ta bira hopi creativo den sentido di di bo sa como ta bay sigui tog pa bo fanaticonan por sigui tende di bo. Y mi tin cu bisa di dos aña aki m'a m'a produci hopi cantica of hopi produccionnan m'a traha riba cosnan eigenlijk mas pa parti di e parti solista, naturalmente Jens tambe a sigui move si cu produccionnan den studio, pero manera mi bisa e parti di covid ta limita bo tog cu bo ta bisa ey. Ta ku mi ni sa ke pensa ke ora aki òf mi bo wara ora kos habri òf no. Ke men di bo ta tin ku tene kuenta ku tur eseinan. Gelukkig awor aki te ku siman pasa ta ta kuater shende ta ta e limit, pero awor aki si nan a eliminá esei i ta tin eventonan tambe ku nos a presentá kaba na dje ku tabata ta un sukses. Dus pa mi esei ta un great di por a mira esei i eksperenshá esei. Unda nos a kuminsá ku rock awor ati no? Abo bo karera musikal unda el a kuminsá? Bon, den farándula mi a kuminsá, mi promé banda ku mi a drenta tabata GMO. GMO tabata un banda di hubentut, e tempu huntu ku Dibo, Jair Monte, Wilo tambe, nos ta e front e tempu ei. Pa kuater o sinku aña sigur mi a militá den GMO e tempu ei. Despues di GMO mi a pasa pa, mi a presentá tres luna den Gio. Mi ta kòrda nèt e temporada ei Roald a bai Hulanda pa estudio, anto mi a laga mi val in pa e den den Gio. I despues mi a yama di Axel Piquero ku ta tabata biniendo bin biba Kòrsou, anto e kier a lanta e agrupashon musikal Dreams. Eur di mañana mi ta tuma un desishon sea mi ta keda den Gio òf mi ta bai Dreams i mi a kis den kaso aki pa Dreams. Kual mi a militá sinku aña tambe den dje i na 2016 Jens a lanta ku te ora ku mi ta formando parti di dje. Ya, ya, ya. Banda di kantante, um, kon bai ku bo estudio? Kiko, kiko hendenan por sa ku base komo estudio? Ki bo ta hasi den bo bida diario? Bon, um, estudio mi a kaba una, mi a kaba universitat na Kòrsou, um, HBO um, den marketing and entrepreneurship, um, business administration. Um, actualmente ya, aparte di, di música, kon bai bin ma focus, despues di kaba mi estudio, ma focus un rato riba música so. Um, pero um, haciendo tambe ora ki parte di marketing, social media, uh, multimedia tambe, actualmente. Segun mi, e ta, e ta primi bun tiki mes o bai den último añanan aki. Sorry? Mi di, e koi ta primi automáticamente pa bai den de último añanan aki. Sí, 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 sigur, sigur. Uh, mirando ku um, vooral e sector farandulero a wordo afectá door di COVID, um, bo mester, ja, a mi sempre bisa, bo mester un backup plan pa tur kos. Anto, uh, danki Dios de caso ki um, mi te estudio anto ku nos tin trabou toch ku, uh, bo sa, nos por a sobrevivi toch e periodo di COVID. Okay. Awor, Rey, um, awor bo menshoná kaba ku durante di e temporada di pandemia, komo solista si bo a hasi algun grabashon ke sea. Awor, um, si bo wak bon, tin un verschil entre e Rey ku ta kanta den den front di di Jens anto e Rey solista. E Rey solista su ritmo ke ta trese dilanti ta kompletamente otro, hasta na otro idioma ke sea. Dus um, kiko bo por bisa di e parti? Kiko ta e plannan pa ku e Rey solista? Bon, e plannan ta grandi, uh, mi tin ku bisa, um, mane bo menshoná, um, loke mi ta focus, so kon mi, mi ta, e parti ritmo kombiná, mi ta, esei mi ta wòrdu eksklusivamente pa jazz, eseinan, i pa loke ta trata e parti di solista, mi ta focus mas riba um, ritmonan, uh, tiki mas, dus riba reggaeton, uh, dancehall, uh, por ta un zouk, dus e parti un tiki mas urbano, laga nos bisa asina. Um, I ya, nos tin plannan basta grandi wak pendiente tambe ku featuringsnan ku artistanan djafó i lokal tambe mi ta bezig ta feature ku hopi artistanan lokal tambe i upcoming artist. Um, toevallig mi tin dos produkshon ku ta bai sali den e siman ku ta bini. Dus um, otro siman mi tin un, otro siman riba dje tambe tin un mas. Um, tur dos ku nan clip. Um, mi tin un featuring tambe pendiente ku um, Kilate na Hulanda. Um, ku esei ta mas e, e parti di plataforma laga nos bisa internacional, algo um, na spañó. Um, i mi tin ku bisa ku ya sabra aki tambe, so um, si, si tango por volg mi sa ku mi tin un, uh, mi propio eigenlijk e banda ku ta acompaña mi di parti na urbano, ku ta Monarch. I um, ya sabra aki ta bai bira nos promé um, presentacion oficial ku esaki den un evento exclusivo. Ok. Ja, ja. Grady den esakinan. Bang riba riba Kings of Hits di bo parti, kiko abo nan por spera di bo den Kings of Hits? Bon, Kings of Hits naturalmente um, Semper ta un evento ku ami tambe mi ta enjoy masha masha hopi mes pasobra manera ku a bisa tambe e e e union di di e artista ku e musikonan ku sa e riba nan no tin kuenta di abo ta tal banda abo ta tal banda ku kiko esei no tin esei mes tur hende ta uno e riba nan e ta e ta refleha tambe riba esenario bo sa vooral na final ora e tumbanan ta zona of e roadfirenan ta zona kon kon tur hende ta letterlijk subi stage enjoy e e henter e proceso enton e energia ta transmiti tambe na e publico y um, ami ta hopi excited pa vooral pa prome bia na Hulanda presenta den Kings of Faith na Hulanda pasobra mi sa ku Hulanda semper ora nos a presenta e publiek ta bin hopi sende kaba dus um, mi ta mi ta hopi excited pa presenta e e edishon na Hulanda aki anto ya naturalmente e hitnan komponé pa Dwight, Biggie i tambe um, Titi lo bai zona. Den mi kaso mi tin um, Capricho ta unu ku Dwight i um, Quincy produsí i tambe e um, Gaña Magaña ku kual ta ku ami Shans ku Booty Love ta presentá riba dje. Ya, tu mo buke dafó. Sè, sè, tu. E tu mo buke dafó. E, um, Rocco, bo sa bisa un kos na inisio wadati, um, ta hopi interesante. Um, ba menshoná ku ora ku ba bin Hulanda, Dwight ta aserká bo pa bo sambe lanta proyekto Buleria aya na Aruba. Ta nifiká ku aparte di ta un kantante, bo ta den maneho di e banda tambe. Kon kon fásil e kombinashon aki ta? Paso kon mi bin bo mester ta skèrpi riba bo mes komo un kantante pa bo ta pa bo tene bo públiko serka di bo, keda den tòp, pero alaves bo mester den maneho. Enton den maneho bia tin ora bo tin ku bisa un hende un nò ku un ta dushi pa e hende tende. Kon e kombinashon ta bai serka bo? Sí, sí, sí. Na kuminsamentu Manera bo bisa, a bin algun algun kambionan den banda ku ku mi a preferá despues di esei di ta den background. Pues na kuminsamentu mi tabata tin mi mannan mas mas den parti di maneho, pero narmate ke añanan ta bai bo kier tin gewoon e e houden di ta un músiko um, of bo ke tin bo mente um, riba músika, um, riba entretené i no, no den e parti maneho. Dus um, mi por bisa ku e último añanan esei a kambia. Um, tin un team ku ta traha tras di kortina ku hopi hende kisas no sa. Nos tin un Nicole Martina ku ta ku ta un manager práktikamente, bo tin un Jairo Everts ku ta un road manager ku ku hopi hende tin biaha tin no ta tende di nan, pero nan ta pone kosnan move i konhuntamente ku Dwight i ta kita e kosnan ei for di for di bo mente ku bo por focus mas tantu riba músika. Dus um, e ta bai, pero nos mester hasi algun kambio durante di añanan pa esei por a bira mas fásil. Pasé no ta fásil. Ja, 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 mi ta, mi ta, mi ta comprende bo. A mi ta sinta aki nan tur dia den presentacion, mi tambe den maneho, mi sa, mi sa ki koi ta. Sí, sí, En ta sí. dushi tur ora. Pero ban back, ban back riba fiesta un rato. Um, Rey, ban menciona di internacional, ki ta bo planes nan pa internacionalis, internacionalisa bo mes? Bon, naturalmente, um, mi focus ta awor aki mas riba e mercado latino, dus urban Latin. Um, pero tambe, uh, kon bai bin, mi tin conexionnan tambe cu e parti di uh, na Hulanda tambe, nos bisa asina. Nos nos den conversacionnan cu eseinan, dus um, E pa un eigenlijk mi tin mi tin ya dos aña mi tin produccionnan kla kaba eigenlijk pa sali pero ta pendiente gewoon di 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 e e perfect timing mo di papia pa bo bo sa bo saka esakinan pasobra como e bin ta hopi esfuerso hopi tempo ta bai hinka den esakinan y no ta cosa como bo gewoon saka saka zomaar bo sa compara cu manera e e proceso pa saka un cantica na Corsou ta hopi mas facil cu riba un plataforma internashonal. Dus eseinan nos ta bezig kuné i pa konkretisá esei mas ta kere pa yüli nos ta zover si. Ja, ja. Rocco, bosan tin plan ku bo lo dia pa mas direkshon internashonal? Um, manera mi a menshoná awor, mi tin um, mi ta, mi ta kere fielmente ku Ritmo Kombiná tin un espasio, pero si Um, mi ta kere nos tin ku nos tin ku komersialisá Ritmo Kombiná un tiki mas pa e por wòrdu aseptá den e públiko internashonal. Dus um, sí, kontestando e pregunta, sí, e intenshon mas ku klaro t'ei, e ambishon t'ei, e gana t'ei pa e por yega efo, pero sí nos ta konsiente ku E sistema ku nos ta hasiendo Ritmo Kombiná awor aki no ta komersial genoeg pa pa e públiko ei fu. I e no ta e no ta kon bo ta bisa? E no ta sintá na papiamentu. Pasobra nos por kohe un voorbeeld fásil di di Jeon i i Irsais ku ta graba papiamentu fásilmente i ta pega. Dus e no ta un barera lingüístiko, pero mas bien musikalmente e kosnan tin ku bira un tiki mas komersial, komersial ban yama asina. Ya, mi ta mira bo ta sakudí kabes ei. Sí, no, mi ta di akuerdo ku Rocco, bèrdat. Ta pensamentu ku mi tambe ta kompartí. E parti di ritmo kombiná, bèrdat, mi ta bisa pa nos aki naturalmente nos nos ta lanta den dje, dus bo sa bo ta sinti e ritmo, pero por ta pa e persona afó e ta e ta e no por komprondé ke ta susediendo, dus kisas tin ku simplifiká e ritmo, mi no sa kon of hoe of wat, pero mi ta kere si ta un evolushon ku tin ku tuma lugá sigur pa manera ku ta bisa nos komersialisá e ritmo i pa e e por yega. Ya, ya, ya. Awor, e pensamentu di komersialis'é òf komersialisá bos, no, komersialisá no, internashonalisá bosnan pero via di un otro ritmo, esei no ta den, no ta den tapada, no ta den pensamentu? Mi ta kere wak e ta e ta bin ku e ta e ta un give and take no paso bo tin bo bo fan base ku ta ku ta ami ta pensa anto ta expect un sierto ritmo tipo ban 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 keda den e parti ritmo anto no ta tur ora e ta mesun fácil pa bo por laga loke bo ta hasiendo un banda anto kuminsá algu nobo. Tin algun voorbeelden di banda ku a yega hasi esei, anto no no a bai muchu bon. Toevallig Buleria den pandemia a riska pa graba un EP na Kompa. El a kai den bon tera, pero nos nunka lo no no lo no a hasié mesun fásil si no tabata tin un pandemia. Si nos a keda drai normal manera kos tabata drai mi ta duda ku nos lo a a take e challenge ei anto hasiel pasobra e no ta fásil. Pero mi ta kere nada ta imposibel pero mester tin un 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 grupito òf un banda ku ta willing pa take e challenge ei si. Kiama e kansion ku bo sa graba ei ku bo ta bisa ei? Kompa tabata tin un EP ku nos a yama Dushi Kompa, tabata segun mi sinku kansion. Anto entre nan tabata tin un E ta Baila un Pleito ku a a zona hopi bon na Aruba i na Kòrsou. Tabata tin kuater komposishon mas den e ritmo ei ku nos a exclusivamente graba completamente na e ritmo compa. Cu, cu ta mane un primo ruman, ami lo yam'é di ritmo combina zouk. Nan ta mane parce otro, pero djei mes e ta un feeling apart. E ta e tin un feeling otro kuné. Ok, ok. Anto bo bisa e publico a reacciona bon riba dje. El a reakshoná di tal forma bon ku bo ta bisa, oke, nos por sigui grab'é òf otronan tambe lo tin e kurashi ei di kopi'é. Nos por nos por mira un rei próksimamente por ta den Jens un ritmo asina ei? Sí, mi E pregunta ta na mi? Tin algo kaba toch? Un den direkshon di kompanai, bo tin algo kaba toch, Rey? Sí, bon, toevallig, sí, ja, kompa, mi ta kere mas den e, e, e parti di zoek. Segun de laatste productie di Jens, tabata ta un zoek, eigenlijk uh, el a worden produci completamente elektrisch, dus den sentido ku nos no usa instrumenten akústiko manera den studio, pero el a bai mas bien programá. Mi ta kòrda e promé piesa di Jens tabata ta kual Randy a kanta ta un zoek tambe. Dus i tambe mi ta kòrda pa nos presentashon na Hoogstraten nos a produsí un esei si ta ta un kompas di minotera mi ku Randy mes a kant'é. Nos a saka spesífikamente eigenlijk pa e tour ei. Cual ora nos a presente el a cay den bon tera tambe. Dus e parti di dus graba otro ritmonan sigur ta cosnan cu cu ya nos nos a yega di aplica pero mi recorda den den si bo compara den e parti di di buleria ya nan echt focus riba un EP full riba e e e e ritmo ey y den caso di Jens toch no a haci esey ainda. E ta interesante pa wak e challenge pa internacionalisa. Mi ta kere ku nos tin hopi artista ku tin tur e karakteristikanan pa yega ifo. I bo sa menshoná awe idioma, pero segun mi awendia mayoria di bosnan ku ta mas hoben ei ta dominá un ingles, hulandes hopi fásil pa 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 kanta awendia. Un spañó tambe hopi fásil. Te men e kombinashon di idioma ei tambe mi ta kere lo bai hopi fásil serka bosnan den boso boso edat awor aki pa pa internacionalisa. Sí, mi tambe ta compartí e pensamiento ese. Sí, mi ta spera Den mi echt caso, Sí. den mi caso, sorry mi ta cortado. Um, mi ta depende eigenlijk di producers nan of di compositornan den e caso aki pa por pa por tin esei. Di hopi biaha eh, e direccion na unda nan ke bai of den nos caso buleria ta depende na nan. Dus um, ami ta gewoon go with the flow. Anto ora ke e oportunidat presentá mi ta djis pa zòrg mi hasi mi bèst i purba di skòp e mas leu ku ta posibel. Esei esei pa mi ta e intenshon semper, di tin un produkshon anto purba skòp e mas leu ku ta posibel. Bosnan yu di dos no ta skibi bosan mes, no? Ami no, ami den mi kaso no. Bon, No? Den, den mi kaso si, si den mi kaso si, uh, um, vooral tur mi laatste produkshon di mi mes, mes a skibi. Um, den Jens, um, nos ta usa mas tanto kombinashon di, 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 di eigenlijk, uh, mas bisa, mas brain power pa por uh, um, produsir kantikanan. Um, dus het ta depende den ki, ki unda nos ta, mi ta, mi ta, mi ta skibi mi mes. Ok, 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 ok. Ta, ta interesante. Pasai como ta punto voor rock mi ta punto esei paso bo tin ene basta creativo riba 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 te mic bo dilanti. Anto awor ta e mic ta hasi bo creativo asina por ta of kiko kos ta? Bo sa wak, bo sa berdad mi Mi no a skibi un kantika nunka di pia te kabes, pero semper ora mi haya un komposishon mi ta añadí kosnan si òf mi ta bisa bo sa mi ta sinti ku e zin ki por ta por kambia un palabra, un melodia. Mi a yegi purba skibi kantikanan Pero mi ta kere por ta mi ta un un autocrítico mucho grandi pa mi mes, anto mi ta bisa no e koki no tin e calidad pa por subi, dus nunca mi a durf a saca yun di nan. Um, y ya, mi ta kere pa mi, ya, stage ta e caminda cu mi ta sobresalí mas, pasobra einan mi ta sinti mi mas na cas. Mi ta kere semper mi tabata un hende cu mi ta gusta expresa, mi ta mi ta expresa cu hopi emocion. Um, Mi semper a, a gusta e parti ei di música e si kere por ta p'esei. Ja, ja, me comprendeu, me comprendeu. Interesante pa tende e pida ei, interesante pa wak si un dia lo bo, lo bo risca na skibi toch. Paso, Por ta, por ta, por ta, por ta. e ko, Nos e ko nunca ku bo bo bisa ta nunca. hasi, ora bo tin e mic bo dilanti, tin ora mi ta puntra mi mes, bon, ta unda bo ta saka e, e inspirashonnan ei n'e momento Sí. ei? Sí, y hopi biaha no ta cosnan cu bo ta train, ta gewoon e ta, e ta pasa e momento ey. Sí, sí, sí. Um, Rey, ta bo ta Rey Tuma ke Dubai, no? Ke Dubai, sí. Ke Dubai. Ke Dubai. Otro año yo que bo ta bai Tuma bai defender ko bo ta lagi ke así di nobo, so bo tin un stempel aki. Bom, bo sa, e ta, e ta un pregunta ku maya sigur pe dos aña aki konstantemente si mi ta bai um, tumba of no. Si mi por ta eerlijk, um, na prome instante um, mi lo aguanta. Even paso mi ta bisa mi a, a, a reach e goal ku mi kere reach te kasi ki ku tumba. Pero mi ta bisa never say never paso mi sa tambe ku ora december dal adentro, ora ku e kayente di tumba lanta, tur pensamentu ta kambia. Dus si, si ta ho. Ja, ja, ja. Den bo kaso bo ta bini ku um, ja, dos partisipashon eksitoso e aña promé bo a Hè, Hè. Eva no ta bisa. Anto e aña despues bo bai kuné i keda kuné te awe. Sí, um, eigenlijk na, na 2018, verdad, um, ma bin un composición di Amos, mi te laga kai, ma sali primer finalista, um, 2019 tambe, um, primer finalista composición di Axel, bambo bai, anto na 2020 si nos a logra bai kuné. Promé ke esei, kua tabata promé aña ku bo a partisipá na Tumba? Promé ku bo partisipá na Tumba tabata 2011. Uh, tabata e promé aña ku Dreams, uh, e aña ku Dreams a lanta, no, Dreams a lanta na 2010, anto e siguiente aña di Tumba nos a partisipá tur Interior Front a bai. Tabata mi promé bes ku mi a partisipá komo kantante den Tumba. Um, mi no a klasifiká sino, despues di esei mi a wanta. I na 2015 mi a bolbe bin bek ku un komposishon di Axel. I nan si mi a kai den 12 nan. Despues di Jens 2016 mi a klasifiká pero mi no a kai den e 12 nan. 17 Jens no a bai. Anto 18 19 promé finalista anto 20 20 e título máksimo. Si mi ta kòrda 15 Tante Mística tabata mi kolega e tempu ei anto. Oh nice Mi nice. sa kon kon eksitá bo famia tabata e periodo Sigur ei sigur. ku grandi di tumba. Sigur sigur no mi famia semper a sa di support mi durante di di vooral e periodo di tumba sa bo tur hende na kas tur hende ey Sí, kiko bo ta sí, bayendo sí. kiko sa tur hende ke duna nan input dus e support tabata great sigur sigur. Sergio Bonye kumind'é pa mi duna un brasa pa mi un hende masha reis mes pa traha kuné. Sigur Masha, masha sigur lo reis hende mester. mes pa atendé kuné. Ey nos ta kana yega na ora final pasobra ku nos tin un próksimo programa ta kuminsá aki dies minüt. Na mi pidi bosan pa pa invitá bosan fanatikada pa dia 26 próksimo ta aki na Hulanda. Bosan ta kla pa bisti jas paso e koi ta manera ki bai bin bai bin bai bin konstante dianan. Otro siman ta 14 nai pero bo bo kon no mi saba si siman pasá tabata 11 den dia anto men dos anochi. Sí. Mi a raspa glas dos bia siman pasá. Ah, mo no, toevallig ma kabi ku un jacket away, dus mi ta spera ta sirbi pa ora mi biba. Boso a invitá boso fanátikonan pa te dia 26 próksimo. Bo, uh, di mi parte mi quiero invitá tur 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 eh, mesa tur hende na Hulanda y tur tur Antianonan of uh, iedereen. Boso ta welcome. Kings of Fits, uh, si mi no te era kaartjenan ta kabando of, of na kaba kaba. Ke men de único cosa sobre ta gewoon boso bin enjoy the show. Nos nos ta bin di di, di Aruba, Kòrsou, Boneiru ku tur e energia pa brinda boso riba nan, anto boso por tin experiencia manera nos tini na Kòrsou. Ok. Sigur. Di mi banda tambe invitashon ta pa pa tur hendenan, e fanátikonan di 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 fiestanan, e bounan, si bo tin bo karchi, nos ta warda bo dia 26 na Club Blue ku hopi entusiasmo, hopi músika, hopi amor. Nos ta bin presentá e grandioso fiesta Kings of Hits. Rey, ta promé biaha? Ami ta bruha, ma ne pa ami no sa promé biaha kaba. Sigur sa, sigur mi ta promé, promé biaha, promé, promé biaha. Bata wak, ok, promé Kings of Hits e ora na Hulanda, si mi por bisa algo chikito di dje, pa mi e fiesta, e dos fiestanan mas dushi i mas grandi ku mi mak mei na Kòrsou tabata Kings of Hits. No tin por bite, dus mi ta kere ku nos ta Nos ta hopi entusiastimá pa por trese e produkto aki pa bosnan tambe i pa boso por enjoy di dje. Ok, great. Ma tende boso a menshoná awor di kachi, no subi mi sobra ta kachi na porta so a sobra. Entendí. Ke men di. Esun ke bai ainda tin be porta be kumpra nan kachi na porta ora ei. E na mi gradisí bosan i tabata te huntu ku nos awe, anto nos lo dal den otro reportahe di Bolanda nan ei. Otro siman. Great. Danki pa e oportunidat. Bon, ok, bon, danki. Ciao. Tot ziens. Doei. Cyril, danki na bo tambe. Awe en combinacion bes mas entrevista cu tambe tur cu media. Oh, no. Ki ma primi aquí? Ma primi di cos completamente robes aquí. Sí. Sí. Combinacion mas di farándula. Dushi conversacion tranquil. Y nos ta pendiente pa wak ki nos ta haci otro siman cu Dios ke. Sí, ta e, e siman net promé ku e siman di fiesta, hè? Sí, korekto. Nos ta e último um, siman ku nos lo por dediká un tiki atenshon na e, e fiesta ei, pasobra e siman despues nos tin wak kon pa drenta den fiesta mes. Sí, sí, sí. Bo, ami te Pero e, e djabièrnè mi ta suponé ku lo ta ensayo lo tin. Sí. Un ensayo general pa um, e fiesta mes tuma lugá su dia siguiente. Sí, korekto. Ok. Ey, na mi yama bo danki, enton mi ta bai sera ku esaki pa nos hendenan, òf kaba ku esaki pa nos hendenan. Dile yo. Bon, chao. Placa.